Talsa tebḍa d iḥricen, ɣli-d ay adrar fell-i. Inser-iyi ger iɣallen win i yi-slemden tayri. Ur tezmeɣ deg iman-iw, isem ansi i d-tekka tiyita. Yefna-k ṣṣber ay ul-iw, akka i d yir tawenza. Mi muqleɣ tizyiwin-iw, ǧuǧgent ula di ccetwa. Ma d nekk yeqqur umud-iw, d tafsut ur d-iger ara. Taḍuṭ tebḍa d ilisen, acu ara s-d-tgeḍ ay iẓri? Iɣer tella d ifassen, allal akken ibɣu yili. Taḍuṭ tebḍa d ilisen, acu ara s-d-tgeḍ ay iẓri? Iɣer tella d ifassen, allal akken ibɣu yili. Icqa-yi wul ma yuḍen, ad rreɣ tablaḍt fell-as. Cqan-iyi imeṭṭawen, ɣas ad ruɣ am yiḍ am wass. Tecqa-yi lhedra n medden, ay ajgu yeǧǧa usalas. Tin akken i d-iyi-yekksen, am ass-a d-rzunt fell-as. Tatut teqqel-iyi d asmekti, tezdeɣ-iyi gar wallen. Ma ttuɣ i iɛeddan fell-i, ad yettu ccib imɣaren. Tatut teqqel-iyi d asmekti, tezdeɣ-iyi gar wallen. Ma ttuɣ i iɛeddan fell-i, ad yettu ccib imɣaren. Ur ttdumunt tkerkas, tamurt tebḍa d igenni. Tayri-w iqeɛɛed-as lsas, d azekka neɣ d iḍelli. Nekk d afus, kečč d ameqyas, ad k-rǧuɣ a bu timmi. D awezɣi ad qeḍɛeɣ layas, alamma cudden-iyi imi. Leḥrir yegzem d insilen, tazra n ssxab teɣli-yi. Yenser-iyi ger ifassen win akken ɛzizen fell-i. Leḥrir yegzem d insilen, tazra n ssxab teɣli-yi. Yenser-iyi ger ifassen win akken ɛzizen fell-i. Burga Tmeddit. Laḥmurga Tmeddit, nɛeggen-awen-id yakan, mselxir merra fell-awen i kunwi d-iqqimen yid-neɣ. Laḥmurga Tmeddit si tura kalma d 7, i kunwi i ɣ-d-isellen ɣef lmujin FM 93.0 FM, 93.0, www.radioalgerie.dz, s tfernum radio Tizi Uzzu, radyuwat n tamiwin n tmurt, si lebḥer ɣer da. Tzemrem daɣen ad ɣ-d-tessiwlem i kunwi d-iṭṭafaren ahil-nneɣ, 00213 026 12 90 41, 00213 026 12 90 44, i kunwi yellan dagi di tmurt, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad neṭṭef kra isawalen ticki, si 6 ɣer 4, akken si 7 ɣer 4, akken ma 7, mselxir Ɛelǧiya. Mselxir a Zira, azul akk wigad i d-ismeḥsisen. Amek i tettiliḍ? Aql-aɣ bxir. D amerbuḥ n CD ajdid i d-tessufɣeḍ iḍelli kan, asmekti imezgi, yeffeɣ-d ɣer tezrigin dɣa Kenza Diffusion. Aslama-inem, sin iseggasen-agi tura ur d-tessufɣeḍ ara, almi d tura tuɣaleḍ ihi s ujdid, deg ara naf tesɛa tezlatin n Nat Tgelli. Tuɣalin, gar-asent daɣen i tagi umi d-nesla Tayri n Ssayas, Beṭṭu n waṭṭan, Taɛemruct, yiwet tezlit n Slimani akked Ḥnifa, le duo n Slimani, dɣa tecna-tt acḥal d iseggasen-agi tura. Tɛawdeḍ-as kemmi i tikkelt nniḍen, Di lǧar usirem-ik, d asmekti Meɛtub Lwennas, Ulac-ik telliḍ, d awal ɣef Muḥya, Ṛṛuba n ccac, tizlit n usmekti imeslayen d lmusiqa n Fahim Muḥend Saɛid, tecna-tt acḥal d iseggasen-agi tura, tɛawdeḍ-as tikkelt-agi s wudem nniḍen. Diri-t lehhu, d yiwet tezlit nniḍen ara naf di CD-agi ajdid ihi n Ɛelǧiya, ur ntettu ara l'instrumental Beṭṭu n waṭṭan, d ayen akk ɣef ara d-nemmeslay si tura kalma d 7. Di Leḥmurga neɣ di tiremt tis snat Leḥmurga n tmeddit, tid nezwar cwiṭ cwiṭ kan, Ɛelǧiya. Sin iseggasen almi d tura i d-tessufɣeḍ jdid, asmekti imezgi, taqbaylit ḥasri Ɛelǧiya. Asmekti imezgi. Nezga nettmektay-d. Asmekti imezgi, ça veut dire, c'est d ayen idumen ɣer umdan. D ayen idumen, d ayen ara idumen, d ayen ara idumen, d ayen ad d-iqqimen i lebda. Mais oui, ma Ɛelǧiya di le CD-agi, ɣas ulamma ahat llant tezlatin ixulfen, neɣ ahat yeddan di tikli-m ɣer zdat tudert-im n yal ass, meɛna tuɣaleḍ aṭas ɣer usmekti, ɣer ccfawat, ɣer tezlatin tiqdimin. Nebder-d kan Ṛṛuba n ccac, acḥal iseggasen-agi tura tecna, tenna-d 34 sna, 82. 82. Allah ibarek. Fell-as, tezlit-agi Ɛelǧiya. Tizlit-agi yis i bdiɣ. Yis i tebdiḍ ccna. Yis i bdiɣ, axaṭer nekkini neɣ teẓriḍ, bdiɣ akked tullas n Ǧurǧura en 70, 79, i bdiɣ yid-sent. Mais nekkini bɣiɣ ad cnuɣ weḥd-i. Donc, ur qqimeɣ ara aṭas yid-sent, bɣiɣ ad cnuɣ weḥd-i. Imi tasfift, c'est ça, tasfift tamezwarut, Fahim Muḥ Saɛid i tt-ixedmen, akk tuɣac akk, wigi zhun ddunit, yemma, yemma, donc, Webda yaḍu. D'ailleurs, d tizlatin i d-yeqqimen kif kif, pour toujours, i lebda, enfin, ur tmettat ara. Ur tmettat ara, xaṭer tamsalt ma yehwa-yam, akken yebɣu ɛeddin leɛwam, mazal d tamsalt-nni n yimiren, 82, i d tamsalt i d-yettuɣalen yal ass ɣer teqbayliyin. Beɛda ɣef teqbayliyin. Ṛṛuba n ccac-agi tesɛa lmeɛna-s. Tesɛa lmeɛna-s, tesɛa idlis-is, amek i d-qqaren. Ḥku-yaɣ-d tignatin, amek i txedmem imiren, kemm akked Fahim Muḥend Saɛid, la thématique, tamsalt, amek i d-tjebdem imeslayen d lmusiqa, s umata lxedma-ines. Non, madame, nniɣ nekk ur d-jbideɣ wa, ulac acu d-jebdeɣ, ur d-nniɣ, ur yella kra, ur as-fkiɣ le thème, ur yella kra, netta ixedmen iman-is, pourtant d argaz, mais bon, d argaz meɛna yeẓra acu iḍerrun, iḥuss, voilà, iḥuss wayen iḍerrun s tyawin, yeẓra. Donc yexdem-itt, voilà, yexdem-itt, neẓra acu, tesɛa le succès, donc, ar ass-a, de toute façon, ar ass-a, ma d-inin medden Ṛṛuba n ccac, ad d-inin Ɛelǧiya, ma nnan-d Ɛelǧiya, ad d-inin Ṛṛuba n ccac, llan wigad yessawalen Ṛṛuba n ccac. Tizlit lmeɛna-s, ad s-d-nsel, sakin ad nuɣal d awal fell-as, ad s-d-nsel s wudem ajdid sɣur Ɛelǧiya, imeslayen d lmusiqa d-nesmekti ɣef Fahim Muḥend Saɛid, tesli fell-as ayen din. Nṣuɣ-as yamma d-ismeḥsis. leɛcaq-iw, imi zzher ulac teqqimeḍ deg usenduq-iw. Ddiɣ s ucebḥ lmeytin am nekk am teslatin, werra udem-iw di lemri a tameɣbunt-iw. Aṭaksi-nni d-yewwin yuɣ-it tawliwin, kul tiɣilt ad yeṣṣuni a tameɣbunt-iw. Ḍraḥ yeččur d tilawin, serrḥent i teɣratin, gaẓ icudd ɣi tyalsi a tameɣbunt-iw. Ḍraḥ yeččur d tilawin, serrḥent i teɣratin, gaẓ icudd ɣi tyalsi a tameɣbunt-iw. Aruba n ccac i d-yegran di lesdaq-iw, imi zzher ulac qqim kan deg usenduq-iw. Aruba n ccac i d-yegran di lesdaq-iw. Leḥmurga n tmeddit. Leḥmurga n tmeddit, yid-wen akka alma d 7, d awal akked Ɛelǧiya, i d-yuɣalen s CD ajdid umi tsemma Asmekti imezgi, yid-neɣ hi akka alma d 7, newwi-d awal amecma ɣef tezlit-agi Aruba n ccac. Ẓran kan d acu i d-tesmektay, d uraren-nni n taddart. Ulac tameṭṭut di tudrin n tmurt n Leqbayel ur nɣenni ara tizlit-agi neɣ ur tt-necni ara. Yerna d uraren-nni n zik iwennɛen akken ilaq lḥal i d-nesmekti, axaṭer tura dayen ɣaben akk wuraren-nni, ulac acu d-yeqqimen. Mais ouais, c'est une forme d'acoustique akken nniḍen di tudrin n Leqbayel, Ɛelǧiya. Voilà, voilà, justement. Meɛna Aruba n ccac, c'est vrai, tezmer, aẓawan-ines iserreḥ. Iserreḥ. Meɛna imeslayen mačči d ayen, mačči d ayen yessefraḥen, neɣ mačči d ḥaǧa n ccḍeḥ. Ma tizlit Aruba n ccac tesɛa, isem-is, tesɛa lmeɛna, tesɛa f ayen ad d-thedder. Ẓriɣ tiyawin n zik akka d-qqareḍ, uraren n zik d ṣṣeḥ. Meɛna tiyawin n zik neɣ teẓriḍ, irgazen ttinigen, ttruḥun ar Fransa, ttruḥun ar Ɣerda, tiyawin ttjaḥen, llan wigad ur nettruḥu ara, tiyawin ttɣimant deg uxxam, ttɣimant ar temɣarin, ttɣimant iman ulac win yellan ulac tin yellan weḥd-s. Donc, Aruba-agi n ccac, twayeḍ, irgazen ma ruḥen ad inigen, ma ad d-yasen irgazen ad tcebbiḥet, ad tcebḥet, c'est normal, d ass-nni d tameɣra. D ass-nni d tameɣra, ass-nni ferḥet, ass-nni, meɛna ma yuɣal urgaz-nni, Aruba n ccac-nni, ifeṭṭa-nni irkelli, icbuḥ-nni akk, ad iqqim deg usenduq, ad tejmeɛ deg usenduq. Axaṭer, ayɣer? Axaṭer ma telsa, ulac argaz-is, neɣ amek yuɣal ar lɣerba, nettat ad ters, ad tcebbeḥ, yettabaɛ-itt waway. Yettabaɛ-itt waway, di tmetti-nneɣ, qqaren-as i ɣaci, tcebbeḥ i wiyaḍ, akka d wakka, yettabaɛ-itt waway, dɣa tameṭṭut n Leqbayel meskint, tesɛa nnif, tesɛa lḥerma. Tesɛa lḥerma, ur tebɣi ara, voilà, ur tebɣi ara ad d-yayi wawal fell-as. Donc, c'est l'histoire, en fin de compte. Xas tura ttarran-tt i ccḍeḥ, bon, d aẓawan i yellan akkagi. Iserreḥ ciṭuḥ. Wa iserreḥ, meɛna lmeɛna-s meqqret, lbaḍna-s lqayet mliḥ, mliḥ akka d-nniɣ deg wawal-im. Ah, oui. Xaṭer neqqar s teqbaylit Ɛelǧiya, win iruḥen amzun yemmut. Xaṭer ma iruḥ yiwen, ad iɣab acḥal ɣef tmeṭṭut-is neɣ ɣef wid-is, s umata ɣef warraw-is, ɣef tarwa-s. Ma iwayam, amzun ulac-it, iɣab, ḥesben-t ɣas ulamma amur-is yezga yella gar wid-is, meɛna tameṭṭut-nni yettaǧǧa-tt-id weḥd-s, gar-as d yiman-is, gar-as daɣen tudert-is n yal ass, mačči d lḥaǧa isehlen i ddrent teqbayliyin. Agi d asmekti i teqbayliyin merra, ahat mazal nettidir tignatin icban tigi, ahat mazal. Mazal, mazal. Nekkini ma syaɣ, nekkini selleɣ i tiyawin, ma d-ttmeslayet, ma d-ḥekkut, selleɣ, kul tameṭṭut am d-tini, acu yeḍran yid-i, ukan am d-ḥekkuɣ, ilaq ad txedmeḍ tizit, ilaq akka, ilaq ad, mazal, mazal, malheureusement, Mazal les histoires-agi. Bah, en plus, irgazen tura, llan wigad ur d-nettuɣal ara, ad qqimen 5 snin, 10 snin, ur d-ttuɣalen ara. Llan wigad ad ttaǧǧan tiyawin-nsen s isem-is s teqbaylit, s tadist. S tadist, ṣaḥit. S tadist, eh ben, après, ma ur ssinen ara arraw-nsen. Ad d-afen arraw-nsen d irgazen, nitni, voilà. Lḥaǧ, ɣef nesḥassif aṭas, nessaram wala tbeddel teswiɛt, ad tbeddel liḥala n tmeṭṭut taqbaylit. Yiwet n tezlit daɣen i d-tesmektiḍ di CD-agi, d yiwet n tezlit, imeslayen n Ḥnifa, lmusiqa n Kamal Ḥemmadi, yecna-tt Slimani, Ayɣer Taɛemruct? Taɛemruct, normalement, ruḥ ma truḥeḍ. Ruḥ ma truḥeḍ, ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ. Bon, Taɛemruct, isem-is Taɛemruct. Xaṭi, ayɣer d tagi tferneḍ? Taɛemruct. Ayɣer d tagi tferneḍ, a lǧil, wagi d qesdeɣ. Parce que, non, tuɣac n Ḥnifa zuzent-iyi, tigad-nni, d Ḥnifa i zuznen, d Ḥnifa i d-iwwin ar ccna, enfin, i d-iwwin, mačči i d-iwwin, nettat i d-ifkan, tigad-nni akk n zik, Bahya Faraḥ, Ḥnifa, Crifa, ad t-yerḥem Rebbi, irkelli, nitni i d-ifkan lebɣi, i wakken ad awḍeɣ ɣer ccna. Donc, mais entre-temps, mačči ḥaca kan tagi, tizlatin akk n Ḥnifa ḥemmleɣ-tent, mais tagi xtareɣ-tt-id axaṭer déjà, ça fait 40 sna-agi neɣ 46 sna-agi i tɛedda, tecna-tt akked Slimani, ssawḍeɣ-as sslam, slan-aɣ-d, ɛawdeɣ-as, ben, il a été gentil, nniɣ-as, par l'intermédiaire n umeddakel-is, nniɣ-as ad t-yexdem akked-i, il a dit oui, donc je le remercie vraiment, ssineɣ tanemmirt tameqqrant imi tt-iɛawed yid-i. S lferḥ. Taɛemruct ihi Leǧyul akked Slimani, ad nesmekti yes, ma d Ḥnifa i ixedmen imeslayen, ma d lmusiqa n Dda Kamal Ḥemmadi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwan awi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwan awi. Iḍi a Taɛemruct, acimi ur tesɛiḍ zzher? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen idurar. Iḍi a Taɛemruct, acimi ur tesɛiḍ zzher? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen idurar. Tenniḍ i teǧǧiḍ yemma-k, teddiḍ ar di Sučamar. Tenniḍ i teǧǧiḍ yemma-k, teddiḍ ar di Sučamar. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwan awi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwan awi. Tenniḍ-iyi a Taɛemruct, acimi ur tesɛiḍ mmi? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen igenni. Tenniḍ-iyi a Taɛemruct, acimi ur tesɛiḍ mmi? Lalla-k d tiziri, tiziri zedɣen igenni. Tenniḍ i teǧǧiḍ yemma-k, teddiḍ d baba sidi. Tenniḍ i teǧǧiḍ yemma-k, teddiḍ d baba sidi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwan awi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara i yiman-ik. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwan awi. Seg wasmi k-muɣeɣ, luḍa yeqqel d asawen. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-im. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwa-yi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-im. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwa-yi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-im. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwa-yi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-im. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwa-yi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-im. Ruḥ ula d nekk briɣ-am abrid-im ihwa-yi. Ay argaz, ruḥ ma truḥeḍ, ur tezmireḍ ara iman-im. Leḥmurga n tmeddit. Taɛemruct, d asmekti i liḥala n tlawin tiqbayliyin, d twacult taqbaylit s umata, ɣer leǧyul akked Slimani, imeslayen n Ḥnifa, lmusiqa n Kamal Ḥemmadi, ccna cniɣ-tt-id Leǧyal akked Slimani, si Radio Tizi Uzzu, d awal ihi ɣef usmekti imezgi d l'album ajdid n Ɛelǧiya. Ɛelǧiya, d-nuɣal ma tezlatin nniḍen deg usmekti, nkemmel dima di lǧerrat n sin wudmawen i d-ifkan, i d-isuysen aṭas i yidles amaziɣ s umata, d yidles n tmurt n Leqbayel, ama d Matoub Lwennas. Matoub Lwennas, acu ad d-nniḍ fell-as? Ayen ad d-nniḍ mačči, ur d-nniḍ ara. Drus. Ayen ad d-nniḍ drus, akka d-qqareḍ. Ma nekkini bɣiɣ ad s-xedmeɣ, axaṭer aṭas, aḥmar, ixsen-is di talwit. Aṭas ayagi, nekk ur s-xdimeɣ ara, ur s-xdimeɣ ara un hommage, ur s-xdimeɣ ara, Txedmeḍ ḍer kra deg umasmi deg twenɛa, deg Oui, axaṭer aṭas i s-ixedmen, xedmen ukelli, kullec, aṭas i s-ixedmen, wa yewwi tizlatin-is, wa yexdem-as, donc nekkini naqay-as xedmeɣ, uɣayeɣ, ass menɛiɣ, qqimeɣ, ayen ur d-ufiɣ ara, ur d-ufiɣ ara, nekk bɣiɣ ad s-xedmeɣ, mačči ad ddmeɣ tizlatin-is, tizlit-ines, neɣ ẓawan-ines ad t-xedmeɣ. Nekk bɣiɣ ad xedmeɣ yiwet taɣect i tejmilt, ad s-rreɣ tajmilt, mais s wayen ttḥussuɣ nekkini, s wayen i ḥulfaɣ, s wayen nniḍen, s uẓawan nniḍen, s imeslayen nniḍen. Donc, asmi, tura kan i d-ufiɣ, atan, ufiɣ-d Muḥ At Burna, ixeddem isefra, ixeddem taẓuri. Voilà, donc ixdem-iyi tizlit-agi, tizlit-agi tecbeḥ aṭas, aṭas, tekcem-iyi ar wul-iw, bɣiɣ-tt, donc cniɣ-tt-id, yerna Meɛṭub Lwennas, ur tezmireḍ ara ayen i s-txedmeḍ, mačči ur s-texdimeḍ ara. Ad nesmekti belli temyussanem, mačči d ayen ara d-nini kan akka tura. Tizlit-agi dɣa imeslayen, t-id-nesmekti, Muḥ At Burna, lmusiqa n Ɛli Mɛemmer Racid, anda s-iqqar dɣa, qerriḥet tiyita, gezmen-aɣ yiḍan, yuzzu n tasa, neqqel d imeɣban, d asmekti Meɛṭub Lwennas, di lǧerra usirem-ik. Dans la vie, comme j'ai toujours dit, ɣelluy d leḥfaḍa, tanekra d ssɛaya. C'est donc, on est là, l'espoir nous est permis. Argaz alqayli yeɣleb fell-aɣ yiḍ. Ɣeḍren-k ay izem akked at yisiḍ. Tirrugza tayessast terreẓ-d ur tekniḍ. Ɣeḍren-k ay izem akked at yisiḍ. Tirrugza tayessast terreẓ-d ur tekniḍ. A tafat yenzan ay ass aberkan. Iṭij d asemmaḍ a tala n wunnan. A tafat yenzan ay ass aberkan. Iṭij d asemmaḍ a tala n wunnan. Qerriḥet tyita izerneɣ yiḍan. Ay usu tasa neqqel d imeɣban. Qerriḥet tyita izerneɣ yiḍan. Ay usu tasa neqqel d imeɣban. Terreẓ-d ur tekniḍ akka i tegrawli. Ay izem aɣilas iseɣ n uqbayli. Terreẓ-d ur tekniḍ akka i tegrawli. Ay izem aɣilas iseɣ n uqbayli. Teqqleḍ d amedya yes-k i nettwali. Tawrirt n Musa teǧǧa-d afeḥli. Teqqleḍ d amedya yes-k i nettwali. Tawrirt n Musa teǧǧa-d afeḥli. A tafat yenzan ay ass aberkan. Iṭij d asemmaḍ a tala n wunnan. A tafat yenzan ay ass aberkan. Iṭij d asemmaḍ a tala n wunnan. Qerriḥet tyita izerneɣ yiḍan. Ay usu tasa neqqel d imeɣban. Qerriḥet tyita izerneɣ yiḍan. Ay usu tasa neqqel d imeɣban. Tawrirt n Musa deg i d-ldint wallen-ik, ɣas akka ulac ccek telliḍ gar-asen. Tawrirt n Musa deg i d-ldint wallen-ik, ɣas akka ulac ccek telliḍ gar-asen. Anza-k yessawel-d slan-d watmaten-ik, s idammen-ik yura deg umezruy isem-ik. Anza-k yessawel-d slan-d watmaten-ik, s idammen-ik yura deg umezruy isem-ik. A tafat yensan ay ass aberkan, iṭij d asemmaḍ a tala n wunnan. A tafat yensan ay ass aberkan, iṭij d asemmaḍ a tala n wunnan. Qerriḥet tyita izerneɣ yiḍan, ay usu tasa neqqel d imeɣban. Qerriḥet tyita gezmen-aɣ yiḍan, ay uzzu n tasa neqqel d imeɣban, tajmilt i Lwennas neɣ tasmekti Matoub Lwennas i ɣ-yeǧǧan si 98 almi d tura, yeqqar-as Mammeri deg wawal-is, yella walbeɛḍ ulac-it, yella wayeḍ ulac, yella ulac-it. Aṭas i d-nesmekta i tameddit-agi si Leḥmurga n tmeddit, mazal nemmeslay ɣef l'album-agi, ma ihwa ma Ɛelǧiya, i tikkelt tamezwarut ahat ara txedmeḍ d waṭas inaẓuren. Axaṭer aṭas wukud kem-tesdukel tikkelt-agi tegnit, ama d imeslayen Yusef Hessas, adik Tufiq Hessas, ama d lmusiqa yettiki Yuba Weld Ḥmed, ayen txedmeḍ kemmi s timmad-im, bexlaf daɣen tigi umi tɛawdeḍ, ama d lmusiqa n Fahim Muḥend Saɛid, ssnima-nni, lmusiqa n Kamal Ḥmadi, imeslayen daɣen n Ḥnifa. Meɛna yella-d yid-m, neɣ i lmendad, ama d Ɛli Mamer Racid, lmusiqa Drit Lehul akked di lǧerra-k, di lǧerra usirem-ik, tagi umi d-nesla dɣa. Yella-d Muḥ At Burna deg waṭas imeslayen daɣen, deg waṭas n tezlatin, Rezqi Waɛli, le duo exceptionnel. Rezqi Gufran mliḥ, mliḥ, s taɣect-is. Ass. Akka imir atan di lkabaret sauvage, anda yettiki dɣa di temzizzelt deg ara d-yessayes d ayen i nessaram ama netta ama d wiyaḍ. Arraz n Kamal Mesɛudi, ixulaf n ccna n cceɛbi d-illan i tikkelt tamezwarut sɣur dɣa tadukla dɣa irefden isem-is, irefden isem n Kamal Mesɛudi. Awal ɣef igimer akked txedmeḍ tikkelt a Ɛelǧiya. Nekkini xeddmeɣ, ur xeddmeɣ ara weḥd-i. Axaṭer llan wigad i s-iqqaren xeddmeɣ weḥd-i, ama d aẓawan, ama d imeslayen, ama kullec, ama la promotion, ama kullec, ur yezmir ara unaẓur ad ixdem weḥd-s, c'est pas possible ad ixdem akk kullec weḥd-s. Nekkini ḥemmleɣ ad xedmeɣ akked wiyaḍ, ḥemmleɣ ad iyi-d-fken, ḥemmleɣ win ad iyi-d-yefken tamuɣli-ines, amek, son avis, ḥemmleɣ akk ad d-skecmeɣ akk, yerna, ça veut dire, fkiɣ ixedma i waṭas. Axaṭer bon, win issnen ad ixdem imeslayen, win issnen ad ixdem aẓawan, yaq win issnen ad ixdem imeslayen weḥd-s, win ixedmen aẓawan, nekkini bɣiɣ ad xedmeɣ akk akked-sen, axaṭer d ayen, de toute façon, d ayen umi ḥusseɣ, win i d-ifkan tizlit, d ayen umi ḥusseɣ, ma ur s-ḥusseɣ ara, ur zmireɣ ad tt-cnuɣ. Daɣen aẓawan, ma yella ur tedda ara akked imeslayen, ur zmireɣ ara, ur tteffeɣ ara akken iwata. Voilà, ur tteffeɣ ara akken ilaq. Voilà. Donc, nekkini bɣiɣ xedmeɣ akk akked warrac-agi, c'est un plaisir de travailler avec eux. Chacun, kul yiwen yefka-d ṛṛay-is, kul yiwen yefka-d ayen umi yezmer. Vraiment, c'était un plaisir de travailler avec eux. Awi-d ukan, ah oui, Rezqi Waɛli, txedmeḍ yid-s dɣa le duo, Beṭṭu n waṭṭan. Beṭṭu n waṭṭan, tin, awal ɣef tezlit-agi. Tizlit, nesɛa aẓawan, ilaq ad nerr fell-as imeslayen yelhan. Donc, ami, win isem-is, Hessas Tufiq yesɛa tizlit, yefka-yi-tt-id, enfin, yeɣra-yi-tt-id, yenna-yi-d d acu-tt. Imi teɛǧeb-iyi aṭas. En plus, teɣli-d akken yelha ɣef uẓawan i yexdem Yuba Weld Ḥmed. Voilà, donc, le sujet-ines, en fait, asentel, c'est ça, asentel, d tameṭṭut, voilà, tameṭṭut i tehyek, hein, tehyek, tella di tesga, ur ɛniɣ wigad i d-isellen, meɛna ur ɛniɣ wigad i yuklen dagi. Nettat, elle perd l'espoir, ça veut dire, elle est très, voilà, tuyes, ad teǧǧ arraw-is, ad teǧǧ axxam-is, ad teǧǧ argaz-is. Donc, argaz-nni-ines, yettak-as-d ṛṛuḥ, yettak-as-d courage i wakken ad d-tekker si tesga, i wakken ur tettberru ara iman-is, i wakken ur tettayes ara. Donc, akked taɣect n Arezqi Waɛli, vraiment, ah oui, vraiment, il a une très belle voix. Trim fell-as. Ɣas akken fell-as, xas yebɛed. Aql-i segreɣ di tesga, la smeḥdileɣ deg wussan-iw. Ḥulfaɣ tewweḍ-d taggara, terra-d temdelt i usirem-iw. Tasmuḍi tebda-d tazzla, la d-tettali seg iḍarren-iw. A lmut rnu rǧu kra, tettaǧǧa deg-i. Mačči d yiwen i yuḍnen yeḥla. Ḥellu ur t-yettawi. Xas yedda afud i tnekra. Di tasa sergagi. Sya smuqel ɣer tarwa, amek ara ten-qableɣ weḥd-i? Mi terriḍ s aẓekka, ɛahdi ur tettruḍ fell-i. Kaffu yerra-t d tazwara, tezwi seg-mi-k ilili. Yettkel fell-ak i d-yeggra, ay d-ǧǧa axxam deffir-i. Ur as-tazay di dderya, ur tettu iseɣ igelli. Asma d-teḥḍer tsulya, s teɣratin-im kemmini, akken aɣ-d-yaf uzekka, s tarwa n tarwa-nneɣ deg Rebbi. I uẓeṭṭa teǧǧiḍ yebda, ay aẓil, ad kem-yettgani. D abernus neɣ d talaba ara nesbur di cctawi. Wagi d asirem amanu, fiḥel ma nuyes deg-s ass-a. Ur ttuɣal d ameɣbun. Ur ttuɣal d ameɣbun. S tayeḍ cebḥ lḥara. S tayeḍ cebḥ lḥara. Ad tqabel ayen i d-iteddun. Imeṭṭi neɣ taḍsa. Allaɣ-ik iceffu. Ayen yettader di tnafa. Ul-iw isem i yettidir, yal tajfelt-is d asmekti. Tikwal xas ma ur kem-id-yudir, tasusmi-s yis-m tefti. D iḥulfan i tettifrir tayri, tugar kulci. Simal deg-i tettiwsir, tessaɣay lebda deg-i. tmeddit. Yiwet gar tezlatin mliḥen ayendin i tecna ihi Ɛelǧiya akked Rezqi Waɛli di lsidi-ines ajdid, asmekti imezgi, tizlit umi tsemma Beṭṭu n waṭṭan, am akka tt-id-teḥka, d yiwet teqsiṭ yesseḥzanen aṭas, cnant-tt-id ihi di sin. Ad d-nesmekti ameslay n Hezaz Tufiq, ma d agla n lmusiqa n Yuba Weld Aḥmed, yiwen gar wudmawen i d-yefkan aṭas i teqbaylit, d yidles-nneɣ s umata, xaṭer ur d-ittwam qdic n wayla la tuqilin tririt bac tnin medden wayen akk llan ɣer teqbaylit, wanda ara taɣerma-nsen ad tissineḍ fell-as s tmusni-s, s umata Muḥend Uyeḥya, Ɛelǧiya. Muḥend Uyeḥya. Muḥend Uyeḥya d tagejdit n teqbaylit, ur d netta, aṭas, aṭas i Voilà, aṭas. Ça fait, Mulud Nnbi, voilà, Mulud Nnbi. Donc, aṭas, aṭas, aṭas i d-yessuqel tezlatin, aṭas akk i yexdem, i d-yerra ɣer teqbaylit. Ama d tasekla, ama d tasekla, ama d amezgun, surtout amezgun, aṭas, aṭas i d-yerra ɣer teqbaylit. Donc, c'est un poète, aṭas i yura i wiyaḍ, aṭas i yecnan tizlatin-is. Donc, nekkini bɣiɣ ad s-xedmeɣ, pareil, bɣiɣ ad s-xedmeɣ, ad s-rreɣ tajmilt i wayen akk ixdem, kif kif am netta, Meɛṭub, ayen i sen-txedmeḍ drus, drus, ur txedmeḍ ara, ufan. Ad nsel kan akka ubruy n tezlit-agi, ad nuɣal ɣer-wen. Sgunfu, a Mass Muḥya di talwit, ur ifennu, isem-ik yezdi taqbaylit. Sgunfu, a Mass Muḥya di talwit, ur ifennu, isem-ik yezdi taqbaylit. Ma tnudam ayen akk i d-yenna Muḥya, ma teddam deg uḍriq-nni d-yedda, ma tnudam ayen akk i d-yenna Muḥya, ma teddam deg uḍriq-nni d-yedda, ma tecfam umeḥbus n Berwagiya, ma ur terẓam tacbaylit-nni d-yeǧǧa. Nessaram ur tettruẓ ara ḥala ayen iɛeddan. Ɛelǧiya, d asmekti i Muḥend Uyeḥya, Muḥend Uyeḥya, ad nfekker daɣen ussan-agi iɛeddan, yiwen leqdic meqqren i d-yellan dagi di lwilaya n Tizi Uzzu. Yiwet tezlatin nniḍen ahat, yes-s ara nsali, gar-aneɣ d kra n lweqt, Tuɣalin, Ɛelǧiya. Tuɣalin, tuɣalin-agi, d win yellan di uɣerba, aṭas ayagi, ɛyiɣ di uɣerba. Donc, neɛya di uɣerba, nebɣa ad nuɣal ar tmurt, nebɣa ad nuɣal ar s iṭij, ar la nature, ar tgama, tgama, ar tmurt, obligé ad truḥeḍ anda truḥeḍ, ad tuɣaleḍ, obligé ad tuɣaleḍ ar tmurt. Tamurt, ad tuɣaleḍ arma d tamurt. Donc, tagi d asmekti aussi i wigad yetɣerben, i wigad yesɛan la nostalgie. Fi d-yettuɣal wul ɣer tmurt. Voilà, voilà, donc, tizlit, elle est pas très longue, elle fait 3 minutes, c'est dommage, mais voilà, kemmel-as ma d-uɣaleḍ. Askemmi la suite, askemmi, voilà. Yiwet kan i f ara d-nemmeslay, diri-t lehhu, Ɛelǧiya. Diri-t lehhu, wagi. Diri-t lehhu. Non, mačči diri-t lehhu, di meɛna, ça veut dire win ihan, ça veut dire amek i ken-id-qqaren, ma i tihiḍ, ur ttirẓig ak susfen, ḥaca wi sellen, ur ttiẓid keččen. Voilà, ma tihiḍ, en fin de compte, di lweqt-agi, win ihan, win ihan ad immečč, ur yesɛi ara amkan, donc, d annect-agi, tizlit-agi, ɣef annect-agi i tt-id-nniɣ. Cwiṭ n ubruy si Diri-t lehhu sɣur Ɛelǧiya. deg nerra tili, tiṭ talwit ad aɣ-tessufeɣ seg-s. Nwel waccem ur t-id-nelwi, s ṭṭlam deg nerra tili, tiṭ talwit ad aɣ-tessufeɣ seg-s. Ay arzan mačči d isli, acu kkiɣ d ayenni, tewweḍ-it tidi s iɣes. Yekfa usirem, yekfa unadi, tekfa tannumi, ifuk ṣṣwab i yiles. Ay arzan mačči d isli, acu kkiɣ d ayenni, tewweḍ-it tidi s iɣes. Yekfa usirem, yekfa unadi, tekfa tannumi, ifuk ṣṣwab i yiles. Ifuk yid-wen iɣimi, ɛyiɣ dayenni, win i yessnen ad yayes. Ifuk yid-wen iɣimi, ɛyiɣ dayenni, win i yessnen ad yayes. Ssiɣ tafat iga itri, aɣ-d-iban yiswi, ad aɣ-tiliḍ d amwanes. Ssiɣ tafat iga itri, aɣ-d-iban yiswi, ad aɣ-tiliḍ d amwanes. Nwel waccem ur t-id-nelwi, s ṭṭlam deg nerra tili, tiṭ talwit ad aɣ-tessufeɣ seg-s. Nwel waccem ur t-id-nelwi, s ṭṭlam deg nerra tili, tiṭ talwit ad aɣ-tessufeɣ seg-s. Ɛelǧiya, akken kan ad nemfaraq, ad nesmekti CD deg-s tesɛa, neɣ deg-s tmenya tezlatin, yiwet instrumental dɣa deg tɛawdeḍ i beṭṭu n waṭṭan. Tanemmirt tameqqrant imi d-tella d tinebgit n Radio Tizi Uzzu. Aqcic-agi yellan ar tmejɣudin. Timejɣudin, voilà, timejɣudin. C'est ça, timejɣudin, hein. Timacinin, timejɣudin. Kif sya, hein, kif d-nnan, timejɣudin. Donc, voilà, dayen, c'est pas coupé, non, c'est coupé. Alors, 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 Ad d-iniɣ s tezmert i yimensi-nwen, Muyud, i wigi deg ixedmen imensi, ad s-iniɣ s tezmert-nwen, qqimet di hna, ass nniḍen, ncallah. Voilà. Nekk ad s-iniɣ tanemmirt, d lḥeqq, tanemmirt i Ilyas i d-illan lmendad, tanemmirt i kunwi merra d-yeddan d wayen n Radio Tizi Uzzu, d leḥmurga n tmeddit almi d tura, neǧǧa-ken di lehna d lxir, nessiweḍ ṛṛeḥma d ṛṛiḥa i wigad merra yettaǧǧan yal ass tudert i wigad merra i d-yeqqimen, Ilyas. Ad d-iniɣ tanemmirt i Remḍan, mačči akken i nessawal, nekkni nessawal-as Remḍan, de l'édition Kenza, i d-yessufɣen l'album-agi. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik. Lxir ar zdat. Lxir ar zdat. Tanemmirt, ad ken-neǧǧ s tezlit nniḍen sɣur Ɛelǧiya, Tuɣalin, umi ara d-nsel d abruy kan akka, neǧǧa-ken di lehna d lxir. Lmulud amerbuḥ, neqqar-as, aferḥi, aferḥi, ass-a d lmulud n Nnbi, ferḥen lmuluk deg yigenni. Nerna ula d nekkni. Lfuruḥ ara idumen i kunwi merra, neǧǧa-ken di lehna d lxir, ar timlilit, ar ticki di tala n yizlan.